Khumulwngni Ytf Town Committee Palaikha Songchamani Sal o Songchamani Salok Ytf ni habanogo banati saka NBC Ganesh Deborma tai logirikha Ytf ni amsaini President Amit Deborma tai judoda adoro. Long live, long live, long live. Ytf long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Ytf long live, long live, long live. Taiba hamai maro chini bisango chini paisok pakya chini borong gunang MDC. Sing tini oro kuthum laimani jotono saimano chini bubagrani sengkarak song bodol Ytf Songchamani tini bai Bisiktham kha o salno jeng pogyakhai mutunaranga ni bagina jeng o salno palelayo ani male jeng bobagrano chini tiprasarang ni bagai je tiprasani je rights obono maya sak jeng bobagrano tongmai kini jeng samai tanglajak awoni bagai kini ti sala jeng samai tanglaiman dinno jeng isi brum mutu faina bagai o salno jeng palelayo abno rebinda jeng tini Khumulwng Town Committee ni bakhaktei jeng tini Ytf ni flag ni hosting khaimani bisingtei jeng o salno khabakhai tongtholai jeng palelaikha aboni bisingtei ang jotono kesana jeng foundation de sini palaima bai simia o salno jeng obo haiken mujukhlai nangnai je jeng tangi snam jakha ba jeng tangi songsa jakha chini nahar mungtamo bobagrani logi tongui jeng thiasak no chini manthai mainyasak chini rights no jeng mayasak jeng tiprasa o hani busa jeng keplayangi tongmayasak porjonto chini o choba choli thangnai abono chini naharmung abono puito khlaimani sal hini jeng wachona nangnai ang abono kok kesanai jotono no tini no salno taisa ketalkhai janija bakawa refresh klai mutu klai fidi samai tang fidi kai asuno sanai tini no salo ang klai ke tongtujak jotono no